Οι εκστρατείες παραπληροφόρησης που στοχεύουν στην αποσταθεροποίηση της Ευρώπης και των ηγετών της βρίσκονται σε πλήρη εξέλιξη στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Μεταξύ των χωρών που στοχεύουν το περισσότερο είναι η Γαλλία, η οποία δέχεται συχνές επιθέσεις από φιλορωσικούς παράγοντες. Για την καταπολέμηση της παραπληροφόρησης, η γαλλική κυβέρνηση δημιούργησε ένα προφίλ στο X με την ονομασία French Response, δηλαδή η γαλλική απάντηση. Ο λογαριασμός, ο οποίος χρησιμοποιεί προκλητικό, χιουμοριστικό και ειρωνικό τόνο, έχει γίνει ένα πραγματικό διπλωματικό εργαλείο, σύμφωνα με τον εκπρόσωπο του Γαλλικού Υπουργείου Εξωτερικών. L'intuition, c'était on ne peut pas gagner la guerre informationnelle si on ne mène pas la bataille. Donc, il fallait hausser le ton, monter le son. Nous avons changé de posture avec une réaction rapide face aux attaques informationnelles étrangères, offensives contre nous. Deux, à pouvoir rétablir une forme de dissuasion, c'est-à-dire en exposant le ridicule, de grosses ficelles ou de gros mensonges, et en disant, ben voilà, si vous attaquez à la France, vous pouvez vous exposer finalement à être un peu aussi ridiculisé par certains de On sait que les individus s'informent de plus en plus via leur chambre à écho sur les réseaux sociaux. Pourquoi ces personnes, et les personnes particulièrement vulnérables à la désinformation, choisiraient de faire confiance à un compte géré par le ministère des Affaires étrangères? Bah, c'est le pari que nous menons. Notre premier poste, c'était, je me rappelle, au tout début septembre 2025, c'était de répondre à une interview de Marco Rubio qui était de dire que nous étions responsables de la fin des discussions entre le Hamas et les États-Unis en annonçant notre volonté de reconnaître l'État de Palestine. C'était juste faux. Notre premier poste a été de dire, ben voilà, ce qui s'est passé à telle heure le matin, c'était la rupture des discussions entre le Hamas et les États-Unis et notre annonce de reconnaissance s'est passée bien après, plusieurs heures après. Ο λογαριασμός French Response αποτελεί μέρος μιας ευρύτερης στρατηγικής της Γαλλίας για την καταπολέμηση της παραπληροφόρησης. Η κυβέρνηση υποστηρίζει την ενίσχυση του νόμου για τις ψηφιακές υπηρεσίες ενός ευρωπαϊκού κανονισμού που αποσκοπεί στην υπευθυνότητα των ψηφιακών πλατφορμών.